Sinthandi chani. Anthu wanditu akhala akukambirana 6+ hours, like 1 hour, 2, 3, 4, 5, 6+ kuphatikiza ndi 2 hours ali muti akukambirana koma something chimene chasinthako apapa chinena kuti okay poyamba paja state inaliona kuti ikhala in direct talks sayankhulana moyenda ngati amene mwa direct koma anaziyankhulana mwa kudzera mwa Pakistan amene apangira payamba mucha like hey auza chanchana anthu akopakopa notsi okay ife tufuna zakuza okay mukauza kuti abc uyanyambika asapeta kuti akuti abc akachome uchako kwa JD Vance kana abweleso akauze akuyirana hapo ndi zimene zazo zimene zinkachitika pa nthawi imene ankakambirana ku Oman kumanso ku Geneva kucha. So anyway, this time akuti zinthu mezo zinasika koma anthu anakumana through face to face. Yes, akuti anakumana face to face. Koma no pakati pano ma pictures sanapangidwe released. Sanatulutsidwa ma pictures. Amene anthu amene wawa amakambirana. Koma no pali confirmation, pali kutsimikiza kuti anthu anthu akukambirana face to face. So anyway, anthu pamene Muhammad Galiba speaker wa nyumba ya malamulo wa Iran anayankhula kunena kuti we have come in good faith, with good faith tabwera nthu ife ndi chikhulupiriro nthu chabwino bithu wokhulupirika kuti tikambirane koma with no trust. So tikhulupirira munthu this time. So tikhulupirira munthu. Okay? So pali tsopano pali ma report amene akunena kuti America tsopano yavomera yalola kuti ipanga unfreeze chuma cha Iran chimene chinapangidwa frozen chimene anachipanga freeze chimene anachiumitsa kutsekatseka mabanki mudzowaso ina nkhani okhoza ndi kutsekedwa kwa mabanki ma account akhala kuti munthu ali ndi zina zakeso. So maiko ina anazafunsa kuti chifayani amakhala ndi amene zinthu ma business maiko ena dziko lililonse limakhala ndithu ndi zinthu zofunikirira ndithu zina zakeso maiko ena ndi ena ngati business fa dziko so nalonso boma limenelo khaso ndi business. Even Malawi inali ndi nyumba even ku South Africa nyumba ndithu nyumba, you understand, koma I think pano panagulitsa. So yeah, so I mean zimene zimachitika ndithu. So Iran it's about 100 to 120 billion US dollars. Ndrama imeneyo ndi imene chuma chimene ndithu chili maiko kwa azungu. So actually pamene kuti azipange and freeze atsegule ma account aja kuti chumacho ndithu chibwerere kwa anu ake. So America ndithu iya izodabwisa kwambiri ya vomera ya msazoti I mean okay ili positive. Okay, America vomera ngakhale kuti ambapo imakhala ngati yukana choncho. So the thing is akufuna okay imene inaliyambira nkhani yakulebana ndiso chimodzimodzi so kukhala ngati kwachita quiet. So pamene timafufuza nkhani tsopano yokhuzana ndi ilipana pabveka nkhani pachuka nkhani yonena kuti yayi ma Americans adutsa pa Strait of Hormuz. Yes, akuti adutsa yo ajawo few kutani kubweleraso makuti and palibe chinthu chachitika. So first of all tili ndi report lojoka ndithu kwa spokesperson wa America amwambia wa IRGC spokesperson jamankumbukira amene ndithu amene wayankhula kwana kuti actually iwalani za maripoti amene akumamveka chifukwa palibe ma steam Americans amene adusa ku Strait of Hormuz. So anangofulumira akangopangisa kulalika koma no palibe ma steam amene America amene adusa pa Strait of Hormuz. Number 1. Number 2, report likubala kuti pa Strait of Hormuz ipo anafika ndithu ma steam aja komano anabweza chifukwa sanatenge chilolezo. Right? So that's it. And pali nkhani ina yokhudzana ndi ma mines mabomba apa Strait of Hormuz amene anatchedwa pansi. Kodi mabomba amene wawa akuti ena sakuoneka ena anasowa and pali maripoti amene akumveka mbali naye makamaka Americans akuti tufate wakiliye nchani thandizire mwena kuyosa mabomba ajawo
so meaning kuti iyi ndi nkhani yochokera side inayi, koma tikapita ku nkhani yokhuza ndi ku Iran amene sitinamvenso pa nkhani imeneyi tsopano yabomba kusowa chani izizi chimene tikudziwa ife nchonena kuti pa nkhani yoyambirira imene anakamba kuti mastima awiri warships awiri adusa pa Strait of Hormuz imene ndithu yakanidwa ndi dziko lija la Iran. So nkhani ndimeneyo and China, I think that's the update. Kobano ngati pati zinaso ndithu titaso tikukupatsani kuchabe mwa mango update ka mango kuti tingoyendera limodzi kuti kodi tikuyendera pati makamaka. So anyway nkhani ndimeneyo and I don't know, ma-Americans akubwera panopa tengoyerekezera akubwera panopa kuti mwina afuna adutse atana munyengo ya ceasefire orakha kuti mwina adutsa, okay, adutsa ozirakha kuti mwina ndizona adutsa abwereraso munyengo ya ceasefire nkhondo yamisindwa kayi cholinga akawaphwanya anene kuti yani aununga malamulo wa nkhondo, right? I don't know. Kwa Trump anankha kuti with or without Iran's approval kuti ka Iran ifuna ka sikufuna ka ilola iko isivomera koma ife kwatsegura actually imene ndithu maripoti akona kuti hayi sizina chitika choncho sana dutsepo. Anyway guys, nkhani ndimeneyo. Thank you so much. Usiku wabwino malaweni cameras.